ke riso tato te ola ia mene fatalo fatu swafa manumalo Yesu ke riso te talitonu wa tato wo mai sauni le nei taiao tato talia le upua le atua yo tato wo langa, so that when we leave these four walls we're walking in the light of God this morning. Amen. There's nothing impossible. Le aise me whainga tai le atua le tato te au auna ia ia mene. Come on, let's sing that song too. So bati mo Yesu. Nothing at all. Nothing at all is impossible. Impossible with God. Nothing at all. Nothing at all is impossible. Impossible with God. It is no secret what my God can do. What he's done for others, he can still do for you. There's nothing impossible. Impossible with God. There is no doubt, there is no fear. Just put your trust in Jesus and the answer is There's here. nothing impossible. Impossible with God. When he speaks, you know it's done. Jesus Christ is Lord. There's nothing impossible. Impossible with God. We walk by faith, never by sight. Our faith is in Christ Jesus and the power of his There's nothing mind. impossible. Impossible with God. Jesus is listening and he hears your every prayer. So shake off discouragement, give the Lord your There's nothing prayer. impossible. Impossible with God. When he speaks, you know it's done. Jesus Christ is Lord. There's nothing impossible. Impossible with God. Believe in Jesus' name. His power is still the same. There's nothing impossible. Impossible with God. Nothing at all. Nothing at all is impossible. Impossible with God. He'll make a way, It's too hard. he'll make a way out of no way. He'll make a way, It's too hard. he'll make a way out of no way. He'll make a way, It's too hard. he'll make a way out of no way. He'll make a way, It's too hard. he'll make a way out of no way. He'll make a way, It's too hard. he'll make a way out of no way. Nothing is too hard.
atua. Ape alanga atu, hallelujah. Alalanga atu, amen. Amen, amen, amen. It shall be done, amen. This next song is sili sili lo wali'i e pele o ia tato o langa e sili na ilo o ne yola lo na alofa. Amen. When we cherish the God that we serve, even this life itself, o le ne yo langa pe ale aile atua. E le au ngā le tio awhai mai le tala le tusi. Everything under the sun, amen. There is no point. Everything outside of God, ale ai e sui o tato o langa. O le ale au ngā. Amen. O le au ngā o le tatou a iai le nei tai au le tatou tapuai le atua. Amen. Let's give God all the glory and all the honor that He deserves. In Jesus' name, amen.
umeiola, ele mafaya upona faya masala, olo alofa yate ahu, Yesu ekele oe, esililo alofa, esililo umeiola, Yesu ekele oe, esililo alofa. Yafaile mautatalo lele saya. Yesu ekele oe, esililo alofa, esililo umeiola. Hallelujah. Tayao sauni tato tapua ilo tato watua. Let us then hold firmly to the faith we profess. For we have great high priest who has gone into the very presence of God Jesus, the Son of God. Our high priest is not one who cannot feel sympathy for our weaknesses. On the contrary, we have a high priest who was tempted in every way that we are, but did not sin. Listen, let us have confidence then and approach God's throne. Where there is grace, there we will receive mercy and find grace to help us just when we need it. Ole confident, ole mautinoa, ole tātou tāpua inga. Ole nei wa ia te tātou le whai taulanga sili o Yesu lea sa ia tātou. Wa fio atu le langi o Yesu le alo le atua. Ia tātou tāu fi mauai i le tātou e tau tino atu. O le tātou tau tinonga, tātou te whawhitai le atua. Ona o le whai taulanga sili o Yesu. Sa ia i tātou la wa fio i le langi. Wa fio lo na nganga ia i tātou. Whamaila ia tāu fi mau le tātou tau tinonga. E le lei le atua. E pa ia e mamalu taofi. Keeping to ourselves, let us hold fast our profession. O le mea lea, ia tātou whaalatala tuai, mari whaamalos. O le mea sa mamao, sa le mawhai e tangata o na o iai, ua o iai ona o le alofa tuno, the praise of God. Whamalosi le alofo ali'i o le alofa tunoa, e ina ia alofa ngia ai o i tātou, ia maua i fo i le alofa tunoa e fisoa ni mai o na aso i te tauai. Tusi le nā o lo whamtali le melisa e Peru, nam ta au pe whā, tusi e Peru. Aolo tau tala fo i le tusi lava na whamai ale ai sa whātua, e le mawhai na fia mai le tu, olo tau tala le tātou mautinoa, tātou te tapuai ma le iloa, o tātou ilo le lei ale atu olo tātou tapuai ai, whamai e iai le whātua le nā iai tātou te tāu fi mauai le avanoa, o tātou whale ai. Tātou whaalongolongo le sa le na te nei le whalewhitawhai. Whawhitai ono le taulanga e tasi na whaia Yesu wa tātou talia a tātou whātua i a te ia. O tātou o sa o ai lo tātou o tua ale le toto Yesu Keriso wa te tala i tātou. Le lei tai au le tāpua inga wa e sauni ma tātou tāpua i mautinoa. Wa mai o lo sa ili mai le atua i e tāpua i le nganga a toa ma le whaamaoni. Tātou tūlai le lei tai au ma le loto le nai te watu ai luma o le atua le lei tai au ma le mautinoa. E le o mamao o lo a fio iai tātou le lei tai au. Yes. Tu masia tu lima ma tātou te talo le lei tai au. You are the great high priest. Ka mai le ai lava se mea whaia i tātou na o le whātua tua,
Ta ofila ia le tatou tau tinonga le nai te tau tino I lo ngutu le nei tai au. E o mai le ola o le tau tonu le loto e o mai le amia tonu ia I tatou. We exalt your wonderful name, Jesus. Sia tō tātou lima I le atua. Whai tu lau te talo le nei tai au. I want you to pray. Everyone in the house pray. Sia tātou lima ma le mauti noa mai whai atu. I know you're here. O lau alofa tu noa wa o maua I le manuia le tai au le nei. Your praise. Yes, oh masi. Amen. Yes, Lord. Yes, Lord. Mauti no lo yate oi, lo yate au le nganga le nara pitapo inga le leitai au, le faita ula masini o Yesu, wafia yo tatu wola. Oli oli matou le leitai au. Whawhitai le whaitau la masini oe wa e whaia mo I mātou we only come into your grace this morning I lau alofa tu noa le leitai au wa tanga I mātou o na whaalata lata I le no fō le alofa tu noa. Follow what you are, meditawa na Yesu ilo no fali. Yes, Lord. On the highest place for you are the great high priest. We place you high above all else. Hallelujah.
Tato lima ile tua tato pesa mia. Praise your wonderful name. Hallelujah. Hallelujah.
sotoria manata. We praise your wonderful name, Jesus. Glory, glory, glory. Praise, praise. Baftaile leitao no Yesu malona trocho mamalingina moitacho. Lelo fatu noa umafaya na tuita oi lumo le tua mamalu. Yes, in the holy and holy place. We thank you, Jesus. The great high priest. Yes, Lord. Glory, glory, glory. Hallelujah. Yes, yes, Lord. Yes, Mama Siria Makoshocha. Father, we praise you and we honor. Kosoromasi. Glory. Olo alalanga lelangi. Epa ia e mamalu oe. Ia vi ia o Yehova e whamani. Yes. Yes. Hallelujah. Olo alalanga ilene chayao ilumo lelangi. Pese hallelujah ile au malepo. Yes. Heaven is our heart. Lelangi olo afio. Yes. Di inga ile langi ile lai chayao fa pena na fire ile lalolangi. Thank you. Maftsaya gaga pa ia. Te moli moli le macho te chalo le macho I fonga le lai chayao. Macho te faala tala tachu ile fole lo fatu noa ma le fa malosi. Fa fitai. Mato te tutu male mauti noa male lo tu fio lo mamalu ya macho. Glory, glory, glory. Yes. Oh, Sodoma. Lift up our hands and worship. Yes. Mountains
mai le nganga o le tua le nei tai au. Vivi le nei tai au le manu malo. Yes, we honor, we praise the Lord. Lagi lau pese o le mi inga le nei tai au. Yes, yo tatou lima tatou ala langa yo na luma. Yes, le yo e pa yo.
worship Jesus. We worship you. We worship you this morning. Everyone worship. Yes, Lord. Yes, Lord. Worship you, Lord. It's holy of holy. Worship you, Lord. Praise your name. Glory. Yes. Glory. Praise your name. Yes. Koshorama-sirama. Worship my soul. Praise you. Mama Soro Masera. Glory. Glory, glory. Yes, Lord. Mama Glory. Soro Masi. Lord. Yes. Kosharamasikiara. Jehovah is your name. Give you glory to your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, great in battles, Jehovah is Sing your name. Jehovah is your name. Jehovah Aftai Iswaf. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah
tātou lima ma tātou whai atu le nei tai ao. Le ai se tusa ma oe le nei aso mātou te whawhatai. Yes. Sing it again. Tātou ka pese I o malama oe. Le ai se tusa ma oe. Matalo bati te whawhataia I le lofo le tuana nei tai ao. Yes. Si atu ei mo tātou lima whawhatai le whamalo longa I ei tātou le nei tai ao mana le aso. Yes. O whea e mai moa mai ei le nei tai ao. Tono le whale le tāmalo le whale mai. Si ilo lima I le tuana whamalo longa le nā. O iai tātou loso toria mama sosi. Yes, the name of Jehovah is stronghold. O le toa malosi. Matou te malolo ai matou te ola I le aso ma le aso. Yes. O mama soro makisuti. Hey, give glory to your name, Jesus. Oh. Amen. Yes. Whawhatailo mana, whawhatailo iai le nei tai ao. Mātou te langona loa whia iai mātou. Ia mi ia oe whawabau. Glory to the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Glory, glory, glory. Whawhatai le nei tai ao. Tāpo inga mātou mafuta malawanganga ia te oe lovi inga I le nei tai ao. Whawhatai Yesu. Whaolatanga wa e whaia wa e saunia mo I mātou. Mātou tū ma malu ma mātou tū ma le mauti noa. O I mātou o lau whanau.
paaftai le nei tai au tu inati ya te oe le vi inga e whaavavau. Amene, amene. Tātou walala mai lalo whaaftai. Sao ni tātou whaamanatunga. Ta pena i tātou. Tu inati whaiwhiau. Thank you, Jesus. Hallelujah. Stay there. No for ile mamalu o le tu il tai au nei. Hallelujah. Moni ele se me ma fai ona fate se ina i tātou i le alofa o le tu. Hallelujah. O lo matala le fai tuto a ia tātou. A istanga tala wata puni ele tu ol fai tuto a whaalongo ai. But he still opened the door for us. Hallelujah. Whaftaitama. Thank you, Jesus. Talalo loto. Tatu istasi vaengole. Sauninga ile nei tai au. Na iupu me le fionga pa ia le tu au te fia wha malosi ai lava ia te oile nei tai au. La mau mai lele, mo mual cornito, sfultasi. Al fai upule, tol su tasi mal tol su lua. Hallelujah. Fai tawina fa pea. Awa fai ana tatou fa masino ya te tatou. Sai me lava, vai me pel me leva molmol. Thank you, Jesus. Aftai Yesu. Ia lava oi. Awa fai ana tātou whaamasino ia te i tātou. Pau ole whaasalaina i tātou. Awa ina i tātou ele lii ina ua whaasalaina. Ina nei matua whaasalaina i tātou whaatasi ma le lalolangi. Hallelujah. Ana fai ai tātou te whaamasino ia te i tātou. Po ua le whaasalaina i tātou. Hallelujah. E mawhai ona e tau auina le whaamantunga, matalia le whaamantunga i taimi umaul. Ai mawhai ona e mai. Mawhai ona e savali i ti ngā. Mawhai ona whaaui o i whaingata. Ale te tau auina le tino ma le toto Yesu Keriso. E ua tala noa le upu i lo loto. Whaamasino i ate oi. Umua i tonu o le ainga o le atua, le whaamasino ngā le atua. So that's how we can live in this life. O le whaamasino ngā le na. E te whaamasino ia oi ate oi. Hallelujah. Pai mai a wāua o a ina i tātou e le li. Ina ua whaasalaina. Ina nei matua whaasalaina i tātou whaatasi ma le lalorangi. Lo ingo le lalorangi. E matua whaasalaina. Al mena i te ui ai mai savali ai.
O le o ia le li ia te oe. E o ai o ele li. Ina nei whaasalaina, whaatasi i tātou ma le lalolanga. Ta pena lo loto e te talia le, whaamanatunga le nei tai hao. A le watala noa le upu ia te i tātou le nei tai hao. Te whaamasino i lava oi ia te oe. A wana wai ia te oe le whaamasino ngā le atua. O le wai ia te i tātou le upu a le atua. O le upu o le atua o lana whaamasinonga leo wa tuuina i to tonu o le ainga o le atua. Wa ia te tala le whaita toa ia te i tātou. E iei nisi o lawa tapuni le whaita toa. Wa leo toi mawhai o na whaalongo i lātou. But it's the opportunity for you and for me. E tala noa ma iei le upu ia te i tātou. Langa o le tātou te talia i maasina te i tasi le whaamanatunga. Me mai eu tau whaia lea mea ma whaamanatunga i a te au i a so u ma lava. Tau te ai ma tau whinu ai. Nono winga o aso uma o lo tātou wola. My family, o aso uma o lo tātou wola. Tātou te whai ai le mea lea. O le whaamanatu pea, whaamanatu pea, whaamanatu pea. Aro e whaamasino i a te oi. O e au maia le whaamasinonga le atua i a te oi te ola ai. O taitaina oi le whaamasinonga le atua. Aone i lusilo tātou. Whaamanatu. Elena o se ata fo i le tātou tilo i ai. Pada o le whaamaoni leo le alofa o le atua. Leo o momoli mailana upu mo i tātou le nei tai au. Whaamasino i wha oi. Ina nei matua whaasalaina whaatasi i tātou ma le lalolangi. Longo winga e o mai. Ti ngā mawhingata. Pa tātou te leo o le whaasalanga lai whaasala i lalolangi. Pe a whai a o awina i tātou le upua le atua. Ma tātou saba mali mo tātou wolai. Ta pena le whaamanatunga le nei tai au. Aleluia. Wha mai le upua le mea le ua mama i aima vai ai nisi e tō tele. O nisi fo i ua lātou mamoe. Because of what? They are not honoring the word of God. Lātou te leo talia ina le upua le atua e ola ai lātou. Pa leo tatala le avanoa ia te i tātou. Le nei fo i tae au fou, ma le nei aso fou au mai e le atua ia te i tātou. We have to honor him with all our hearts. Hallelujah. Ya, le la. Ma le tātou whamantunga le nei tae au. Ia nei tū lai a leo o ilunga. Su mai e tau au atu lau whaamanatunga. Tau au lau whaamanatunga. Whaatali se i tātou talia whaatasi. We thank you, Father. Thank you for the opportunity. Whaatai awa noa le lei e te tatala mo i mātou. Sauni lau whanau e. Tau au le whaamanatunga. O le whaamanatu ino lau tino. Ma lau toto ua fua ina mai mo i mātou. O mātou talia ina i o mātou loto whaafitai. Hallelujah. Awa mātou manuia o na oe. Thank you, Jesus. Suma i tau au atu lau whaamanatunga. Hallelujah. Thank you, Jesus. Na ia tua le mamalu i le langi. Ilo fo ilo na taununga. Ile maunga tu fua i korokota. Na ia tu ai moa ulo na ola. Beana fai leo leo lo falega. Boa matsu sami laisse faire tout il est lagi le ai semano e fele ai pe
tala fafa ngomole langi Lese la ngona fa pepei Beana faya leo leo falena Na ia tua le mamalu ile langi Hilo afo ilo na tau nunga Ile maunga tufua I korokota Na ia abelea maulo na ola Beana faya leo leo falena Oh amatu le sauri Lese fensu ile langi Lea ese mano e felele ai Beana faya leo leo falena Você tala fafa momoile langi Lese la mona fa penei Beana faya leo leo falena He o hile o tina ia mana tua Le pango ta sahiona au tafa Na ia petalai Maia lo faivo Na ia abelea Oia ile paradaiso Beana fai Beana faya leo leo falena Oh amatu le sabi Lese fensu ile langi Lea ese mano e felele ai Beana faya leo leo falena Você tala fafa ngomole langi Lese la ngona fa penei Beana faya leo leo falena Lese la ngona Lese la ngona fa penei Beana faya leo leo falena Me o le lava po na whaalatai na i le li o Yesu. Na ia tango ai le areto. Si tia o whaftai. Rona tofi tofi ai lea. Whapeatu. O lo tino lea o tofi tofi. Whai masui o tau. I o tau whai ale nei mea ma whamanatunga i a te au. I a so uma tau te ai ai. I whapea fo i le ipu ina uma o na lātou ai. O i si tia o whapeatu. O le ipu le nei o le whenga inga fau le lo toto. I o tau whaia le nei mea ma whamanatunga i asa uma tau te ai ma tau whainu ai. O asa uma tau te ai ai le nei areto
Ma feinu i lene ipu. Tau te whai loa atu ai. Le maliu o Iesu. Se iau o ilona toi fia mai. Wai tau au le whamantunga si ilau ipu i lunga. In tatu tau lotu whatasi mai lea. Ia o le Ioane tolu whai pusfulono. Wau whapea. Ia umai e ilona atali e tuatas. Me ia le whano si tasi e whatu tua i ate. E maua i le ola e whaama. Tatu talia. Aftai. Whaftai atu i eilo loto i le nei tai au. Tai le avanoa wa i te tala mo i tātou. As the word says, te whamasino i fo lava oi i a te oi. Au i te tuua le whamasinonga i whai. Langa lewa i te tonu o le tātou ainga. E leile lalo langi le whamasinonga. E te tonu o le ainga po le whanau a le atua. Hallelujah. Glory, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Father. Hallelujah. Koi atu iei sau whaftai le nei tai au. Si atu iei lo lima le tai au le nei. Whamanu atu iei lo loto. Hallelujah. Thank you. Take your seat. Tawalana mailalo. Tatu tele yo le fionga le atua, ole atua nei tai au. Ya, ia le atua, a feino yatu. Ta poinga fo ia le matua. Uso pose. Tama tina o fai ona fe ile tatu. Ta poinga nei tai au, ma tatu lotu fatas. Ia le atua fa feino yatu. I'd like to welcome you in our service this morning. God is good. Te inga fo i le kalesia. So ina mati akono. Mai se fo i le tupulanga talavou. Ia le li. And also for manuia. E por kalame le atu
tātou ngā luenga I Melpone, I Victoria I Melpone. Na amata ele tina I a Malfau. O le tangata whaatau waa. Ai iei le wala aua le atua. Pai ale masau Malfau. Tala noma I a maua. Wala ngona lawa mai le atua fianga lue. I te tonu o le paululunga. Sa o tala noa iai. Ele whaingo fie. Lau decisions na whai. Langa le na oi. Oi malau whanau. Malawhau ele ison to alua. Alana whanau lea. E tina ta maiti nei a te oi. To e ta mā ta maiti nei a te oi. So it's not easy. E tangi malawhau mai te langona mai le atua. I Ngalue le headquarters. Le wo mai malawhau malan whanau. Malawhau. O mai matamaiti. Na tau ia na tau amatala mawhtanga. Tau fo ia na amatala leitio. O ngā luenga. Patala, please. Na mo leiti te atule. Ta ulai o, please. Na mana o leo marwhau e. Mana o ili lotu. Pati a marwhau. E le whaingo fia lale mea nai te mana o ai. Pa I lo ili lotu. Le isi stepu. E esi. En fia marwhau talia. Saulo marwhau mana o ili ngalue I tono headquarters. O whai atu loa. O le ale matautia o mose. E le I whao o e mose le. Le nu o le atua. E le nu o na wholawhala ina. O le afo I lo matautia. E iai tangata le ala alu atu. Le atua. E se al tapen atua. E le tamata. Tamaiti au ngā nei na lato ngalua ina maola. I tono Melpone. And I told Malfau, humble yourself. Langa te le isi por kalame le atua. Mo oe malau whanau. So te manao introduce te a tautou. Le tangata whaatauwa. O te le mana o aifo. And whaongala vai le atu. Lale watupule LEM I Victoria I Melpone. Whaongala le atu le me vai vai. Whamaina le malos. Malevalea. Whamai le poto. Amele vatstato pati le atu. Ela tātou pawhiloa I malwhau malana whanau le tātou. Moi lātou. Whaina tau suma I ne malwhau. E mawhaina u tau whaasanga I tātou lotu. I want them to look at you. Tamaitai lea, tamale malwhau le teina mau. Le li leo veni.
o operators i o litio mala tali ile ya Emmanuel o Emmanuel ma fain fa lo mai lo au ma e talo molat te yo me mana mia ma fa ma si ana fa na ina wa mo mai lawa mau tu lo la to wa inga I Melbourne, but they decided to do what God wants to do. La to fia faia le mea e mana o ile atua mal faul ti akono ina wa mata le lotu o il ti akono fa wau fo ilo to fingo ti akono fa na we yel por kalame le atua I tono ngalwenga fatala e tatu tu atu il taimia le atua al fa ngaina mal fau fa wau lava fa ngaina mal fau lona to fina ti akono mal fa ngaina I tono il tatu ngalwenga fatala. Let's pray for them. Chalo molatu. After itama le atua mata utia lava oe na se manua e uma le ola o marfau ma e moni lava e whama oni oe le au mai ai soifua le leitina tai lau whao ngā ino si an whanau tu lato ngaluenga, tu lato waonga. Savali mali nei savalinga I le mawhai al tangata. Na oe lava lo mātua tua. Father, in the name of Jesus, I speak protections upon this family. After lau puipuinga, after lau tamau ainga te whao tamau ainga inai, malfau malfana. Oi fo yo le atua ina le lot. Pa mawalalo oi malfau taimi umalava mafuta ya te oi. Ina na tule nei ainga yo au. Tai te whamanuia tau ili ili matin. Talina malfau malona ainga. Tau I voi le tangata malona alofa. Wa oyo le atua foa ila. Natu le awonanga. Malfau malana whanau yo au. I lau taimi lo mātua tua. Whai lau whina ngalo lo mātua li. Atau te si ila vi inga I a te oe lo mātua tua. Oh no, Yesu. And everybody say amen. Okay. Malfau. Nali tu atseva no yate oi. Se isa se faisa tala. Wailo. Nala umir tatu lotu. Come here. Malfau machin, tawil ili machin la yay malfau. La inga le wo mai. If you want to give a help for them, do it. Now it's a face of Sosani Moilato, let's say for leto. Amen. La tal pes sur la tusin matayon. God bless.
before us, and all who will believe will sing the song of ages to the Lamb. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all power and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. If you've been forgiven, and if you've been redeemed, sing a song forever to the Lamb. If you walk in freedom, and if you bear His name, sing a song forever to the Lamb. We'll sing the song forever and amen. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. The angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Jesus, all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. Jesus, your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. All thrones and dominions, all powers and positions, your name
Tupe sa nita Mike. Faibus full maliva. Seu luz full malfa. Mateo ono. Matthew chapter 6. Faibus full maliva. E o ile luz full malfa. From verse 19 to 24. Mawala tatu faitau fatasi ya. Aua tau te tolo ai o mo o tau i le lalolangi. O iai le monga ma le ele wha umatia ai. O iai fo i tangata ngā o i eli atu, manga o iai. Ai o tau tolo ai o mo o tau i le langi, e leo o iai se monga. O se ele wha umatia ai. E leo o iai fo i tangata ngā o i eli atu, manga o iai. Wa le mea o iai o tau oa, e iai atoa fo'i mo o tau loto, o le la mepo le tino, o mata ia. Pe a fai fo'i e le lei o mata, e mā lama o mai lo tino. Ai a fai e leanga o mata, e po liuli o mai lo tino, o le nei, a fai e po liuli le mā lama wa ia tonu ia te oe, o le matua te le ai lea o le po liuli. Le ai se na te whaia o na au na ia li e te olua. A wai e ino o ia e le tas, ai a lofa i le tas. A leo lea, e whapi i atu ia e le tas, ai wha leanga i le tas. Tau te le ma whaia o na au na i le atua a toa mamawa. O te whasoa ia te oile nei tai au. O le atua e whaali. O le atua e whetalai. O le atua e taitai. God reveals, God speaks, and God leads. Fai mai Yesu, o le oa o le langi, ai whaaputu ia te oe. O le oa o le langi, ai whaaputu ina ia te oe. E whaaputu ia tātou, ia te au. That's individual. Ona, o le tā ua ia, o lou sila fia i le Jerusalem. It's good for you to know what this treasure is. O lea. O ai, ta umai. Fai mai, o le oa e le mawhai o na pala. Fai mai e le aise ele. O le elea. Lona winga le leanga. E le mawhai foi ona ave seis.
Whamai ole oa na te wha mā lama lama ina lo tangata. Ona, ele o iloa le tangata le lalo langi pongi sā le iai. Awa, se ilonga lama e te iloa e pongi sā le samalinga le e. Le wa mata, ele pape wa mata, le utata wo o iai. Awan ne I whaate ia tātou I le mele la tupu ni lalangi. E lua tol pongisā wha pongisā lo lima. E tango I le mele te tauna e tango iai. Na te whapongisā u vai. E alu lole I le mele te tauna e alu iai. Whatoa te ia ina ua. Whale tonu mea. Ole oa. Tātou te iloa ai le tangata e te tau na tātou. Pe tātou te iloa ai le e te tau na tātou au au na iai. Leanga oe ma o tangata o ngā. But the problem is someone is using you. Whapea lai au au na me tau na au au na iai. A lai whao ngā e le tofi ta ita e au au na ese. And like we are serving famous. Wa tātou au au na ia fia sili. A o au au na ngai whano. Whaalabe labe. Tātou te mana o mia le mālama lama. Na te wha mālama lama ina o tātou tino. O loua whawhonga po o loua mata. I draw mai si me a vakule attention o lau vai. Uma e walu le po e mata matai. And it leads you to darkness. A oe lava ia ma. Tata fi au au na saoa. Ai te malama lama no ina ua wha malama lama oe. I le malama lama o le oa lea. E I lo lor seo men whasanga iai. Whai mai loa. Ana lea watua I le matai I le whai mai se mea tatou ai. Ana le whai alo la tofi maua lungo le lotu e le tau te leilo atu. And the question is,
Who are you serving? Fai mai lon leo le tala Yesu. Whaaputu la le oana. E whaaputu ia te ai. E whaaputu ia te oe. E whaaputu la vai au ia te au. Ele whaaputua ia au ila uawa. Ele whaaputua ia au ila whanau. I lay this treasure for my own self. Wa voi whanau totas. Ola totas. O ki kua kasi. O ta ua la ia teo. Le mea le ua whai mai ai Yesu. E iai le oa. O le oa e ma whai ona whai le lalolangi nei. But moth and rust cannot touch it. Moth and rust cannot destroy it. O le oa nga, ele ma whai onga. Pala, it remains new every day. O le mana ia foi o le oa lea. Ele me whai tango i sesi. Even though you sleep with your spouse on the same bed, na. Ele me whai tango atu lo to alua I le mele na, le ona na ia te oe. Ai whai mai. Whaputu. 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 Te mua le torai. Ua tā ua lai lau lotu. Ona o le ata o te fia watu ia te oe. O le tala lale I le tusio e soto. Ai ala tuloa nei tusi lo I lau tuspa ia. Ia ona whai tau ai lea. Man tau pe tonu solo ia. O le ata le na. E tau mai ai le atali o le atua. Na iai le mea na nofo ai. O le ngō le atali o le atua o Iakopo. Na vaai le atali le o le atua. I le manuia o ai kupito. His son Joseph is the prime minister. He's a rich man. Whaapea Iakopo o ia
Na o mai ai New Zealand. No foi le fale mana ia. Whelua i le tāwale mana ia. A o ngā popoto lana whanau. Whai mai lo o ia. A le olna. Pala. Fai mai la tala le tuspa ia. Na oti i ai kupito Iakopo. Hoti i lona tali o Josefa. Lea na awala uma mai ai. Le tele o wha manuianga. Na wha apitole a ai na la tonu no foi. E ova ma le fase lau tau sanga o no foi. Le ai ma seisi na fia alu ese. Wala tau I loa le matau tia o le oa. Not knowing. There is a finish line. O le winga ngā le kala Yesu, e te iloa loa le oa e whaputu. O le manaia I o le melea. Ua mua, e te iloa le ona le langi. Whailoa I atu I te oe. E mafuta tu ia te oe. The one who is in heaven, on the throne in heaven, his spirit revealed to you. Mele na laina. Saule nganga pa ia. Whanau fou. Ua. A whaila te lei loa me ta o le whanau fo. Lona winga e te le malama le whaali o le atua le tangata. You need to be born again. Or you need the Spirit of God to give birth to your spirit. E mawhai lana e whanau fōwina. Ai, te tamaititi. You are childish Christian. Even though you are born again. Mea ngai le le, yei le whaapuku o le oa lea. For you to see another step for the Spirit of God to reveal, to speak to you, for you to get mature. E whaaputu fo ila le melna. E alana vai atu e whaaputu. Ngor kele yo mea kaukakala. Te vea tu lau a matane na umalo tutongi. Tau talang e lole emti o lau ako. Te vai atu lau a matana le aisau. Na le lama tau whaatau. O le tele o me tau tala mai ai ma leo le au ngā oi. Whai mai, o le taimi ale nei, alu sa o ai o lea. Le inteno lava leo le me whai pengfiti. Alu e whai iai, na oti ai le vai aso nei lo toa lua.
Ai se awa e alu e whai le mea lea. E tau ta tala mea. Leo e alu atu e whai le warrant of fitness o lau tā vale. Whai mai le tala e insinia. Wa le pasi le pau leo lau tā vale. E fia le tau. E se lau lima se fulu. Wa matana e vai atu o tia tu leta mai titi. Wa mata iona e mafau fau. Wa tau ta tala atu mea. The thieves speaks. Olona winga. A ele faa putuina le o moni. Po le o le langi. E te fiu e feme iai. E tau tala tuame. Po le alo mursu I fele au ngā oi. E o atua. Langa oi singa oi. E te leilo atu. A o lato tala e atu. Fai mai. E tilo loi o tango lo I lan telefoni e sau moe. A levan. E ngā oi atu I le loto. Mena vertei. A ngalo tuspa I le farsa. Lea se si tango iai. Ai ngalo telefoni e vai atu ai ole lava tau telefoni. Fava ngale man. What's your your telefoni velotus. O pe alus fulu telefoni velotus. E te vai ai o le winga na o le tala. Aua te whaaputu le oa le lalolangi. Langa e pala. O le winga le upu pala, o lo vai atu, bo ele to mana oi. Wo o ia stoi na. Wo vai atua. O le falling le mai. Aua, e fa pena, that's life. Fa pea, e sa oai. Sa silina aua tau teo mai mani off. Po vilango atama e vai lei. Ai lei lo le matanga, lo no winga na fa offu le malu o le atua. Nanga sala lo. Kilo kulo le si mai, si se vai. O matanga. Wa matana lua tu matala ia tua mai. Anga o wi loi le ason ta fai poi ke fa pe ngai kai mi ngai. O i le ai le man ki engi ka ua. Wa elea. Even the new car that you have. Pe fulu ia so uma one day ele o pala. Patu vai ko ile si meua. Sidia. Leve sidi le. Lata sanga lau tabali. Oh 1846. My ale 2020 le uta to yai. My deti. Ale fa ola tu ala ola. Na alu ana le lei. Aba tu fai lo na pepa lai le lei ya. Ai atu mai fafo. Wakis. Wo mai tilo atu latama. Te. Ke mga ala ka vali. La mele fo sei. Po le alo
wina yo ola mai le lotu. Te le whaaputua role o le langi. O whea o iai. Ili o koe pese. Ai se a. O te ti ala kou le pese. They are looking for something else. Au whea o iai. Leko iai for drama team. Ua. Ele wa amal vai. Wa se foi la to vai. Mono fa matil tilo to vai mai. Fe le menga o iai nei. Oh, that's yucky. Ai sea. Ang se sele o ngai fa. Na mato fia non to finga ti akono. Halua lua vetu. Ape, fele odi ngai ai. Ngai se sele me ngai fa. E alua umalo experience. Alua umalo fia se mea. But the only maintenance for what you have is to fapuku the right treasure. Hallelujah. And what to alua? Honey. E a matalona pewa e lei lau vai. E whai ako e kaonga. O e ke so oi lau kamale. Fia malo. Why? It's dirty. How to keep your marriage clean and love your marriage is to lay up for you the right treasure. Church, it's God's business. Church, it's God's business. Olona winga voila. Ole lot. Ia matua. Me venga o ke fefe a fosi se kanga kai fe me lo. Nanga ni sau tangata e faile mea. Ele o yeilo ngalo. Ole lot. Ole mea le atua. Ole malu nga fai I aulo. Ne mata ngō fie. Alua luava tu, wo mai e mapovi ma moema. Wa suile o ale fata. Wo vai le lot. Wo pe al fata nga ora. They do it just for sale. Na umatua lotilia sa ele kaulia sia ka ko mer ngai ato. Ko ele sia sa wale kaulia. Wale kaulia me ko wale o matanga ta lotu ai sia. Ngai kale na me ko kele lokoi. Ko ga loku. Yala mai ya wale kaulia. Do something for people leave the church.
E le fiona I tamaiti. Na whana nau mai ai au tawhatafa. E fiona no whana I tamaiti I a oe. Bea tuau tua I lunga, wa matana mātua, o le aonga. Tilo atu le ofu le si tamaititi. Got a nice clothes. Ni liu mo tamaiti. What about you? Oh, something wrong with my parents. A matalona tango tu tamaititi ata fiki aku o mako mai le li. Wa tu tamaititi ma ai mai fale fa na wai mai fale na ola ai mai. Yaki. E fa o le au ka mai ki ngai ngofoa. O le manga o ngai lau lau. O le manga o ngai e fa malama. O le manga o ngai ipu. Fa ya ku le langa han. Ka fi selon. O lo amai. O ai vai le ila. Momoele le ya le o tamaiti. A le wa matana mafatua wa. La ka wonga uma le olo ki ngā. Wale te mea. E te leino. Le leo le ngā oi le. Ngā oi le mua tua. E whete. Kau le fio mai ka mai ki le manga. Ia mea le wha. Wha maria aku lea. Maria Kulea. They try to please the kids. They try to please the family. Eleino e tangata leo ngau ingau. A ave fa masino ngal malo. Sao. E ave lu mole tua. O leo ngoi. Haia, langa se sele o la vapu. O au te whawhetai le atua. I lona whanau whauina wa. Te lau tau tarapea ui atea. Na o whanau whauina loa I le anganga pai. O vai atu I le mea na au iai. A woi ta whewhe. A woia ue manua o te oti o le mea na o iai. A wafo I o le ngutu I o le palau vale. O le fia fusui. O le whaaleanga mea. Na ona whanau fowina. Sorry. E o talei lopo whea ta whaamimingi I hai. Wata vai atu. Whea tole le mea na o iai. Mana I alo whaalongolongo I whaasoa. Al tatou ngā ruenga le litio. Le confess mai o le mea ngai iai. E toe nofo ma toe vai o pea. A woi le atu wai lo la vea. Mangua o ke oki o le la mea. Thank God He gave birth to my spirit and made me as a child of God. Ufaya matali. Levela ufaya matali. Ai mana o mia le fa putu ole o.
langa o le whaaputu o le oa. O te iloa. Le atua e whaali mai. E whetalai mai a tea. Langa o taimi le tamai titi ai leo langa kerusian. Ese se, ai nei lo. E leanga. Ai nei lo lai leanga. E pongisa. Ai nei lo lai, whapea ia lai ni malamalam. E au voi e. Ono uma fau ia i le lotu a Yesu. Pafo le tala lea lai fai mai Yesu. O le expectation a Yesu i langa e kalesia. I le mawhai e se mea langa e kalesia. I le mawhai e se mea. A pepese le kalesia Yesu. A wui e fio le nganga pa ia. Eo e vivi ma angelu le kalesia. Pe a pepese. A sisiva foi le kalesia. The angel dance because the presence of God is with his church. Sa ta firfidi. Pe sa lotu. Ta vale vale. Awa matana lotu. Tau tuli moi. Ai afati te faula ina. Yeah. Yeah. I'm a born again Christian. But what's wrong with you? Eleino. Wa lima sfur tau sanga talun talia Yesu. Alai lima tau sanga le ola faalenga. Tamanai faiana telefoni ale fai le lotu. Doinga ayanga role ale fai. Fai ngo fie fo yo na fai mai. No kuia ile vai aso. Fa pele avoi. Poi no ile lotu. Le hai, ele ino lotu. Esele ola fa putu. Le o tele o fai atu e ai sa tupe na mai le tu la tanga. Le ai alo teu le lei. Va ai le lei lo maota, va ai le lei lo ta vale. Va ai le lei ta ma ai nga na ia te oi. But I'm talking to the right treasure to lay up for you. Le ala te fia ma e vivi. Fa aperta maiti. Fe le vivi a mam. Ai foi te lese tupe o ilan tanga. Lala wota maiti fai. Mam. Fai ana nei lau vi ingai o le lotu oka. Esel. Ai foi wa avatu ma forta tongi o te te oe. Eva mai mam. Le ai. Aia. E se ale o leo te whaaputua. Whai mai lota mai o ile aila si ka un mako kamae wa ile o ngai. E te lewa ana nofo wa tuala tau tuli moe mai ai o le wharsa. Lango le whainga tāia. Ona whaamalusia tātou
Tātou te no nofo e whai le lotu. That's why the church is filled with programs. If I say tema, if I say siva, if I say ai au mai lo fata talo, o le mena te o foi, mai lo te fenta to fata talo. Au le lotu nei te o fixa lau le lokungi. A fa fonga kalonga ko se lau e o mai. Pa fo eleng ai kema elengi. Fai ngā siva elengi. Sorry. Ole, o mene ye, o te mawhau, whau. O te mawhau, whau lama iai. Te whawhe whea na continue the ministry, al LEM. Le ai ma whai anga whai ala loku. Ar whala me lawe. E le iloa le lotu pēr walk out le kua. Because if we lay up the wrong treasure, God walks out. And we never know. Na whai ala le lotu ia. Ya. La umai lolo por kalame wha. Pakai de mea. Wo le ai se me ta mai e le ai skako me whai ngā leo mai a te talo ma vivi wha alongo le fionga le tu. Fai so fo ngā mea, ka kalo vivi, fa longo le up, kalo vivi, apa fai si mea. For what? To draw people to church. Stupid fool. Read the Bible. Awane i tau waleina tātou. Nanga tātou te leiloa leo o mea elea. Leo o mea matanga. Leo o mea ngaui. Kongo le whare. Ian soro le whetu launga. E te maulai a pēle i tau sfuluai. Wa le toe la ngona e tangata i o la toa loto le me whai. Church wants to force everything. Don't you know that's the voice of a thief? Ke nga o whao e lau ministry me mai lau kanga. No, that's not me. That's why I want to preach to you the truth. Fapuku le omong. Nanga ole o moni. Nga ke ave share le la ngona o me tuai. You wake up in the morning fresh. You're a healthy person. But you need a healthy spiritual person. E whaire ki, pe reise ki, ai pe le ai. Ma voi or ki ngoi whapenga. Ena e me ke pura mai whapenga. Ma ea. Ai pe ke whangoa ngoa. Ma oi, e kakere i ai. Because those are the feeling of the body. Wa o isata na tatu ale pese amele au lunga o lima. Hoi vi tu lunga. Au istanga tala no.
Ki ngā fo I makar kuso I lunga whailame. Kaisia, ele leo lai whaalongo nge iai. Awa anga fia kufo ia I lunga. O ia kau fia, ku, lele I lunga. Thank God for our church. You are free. Wan mea awe ke sauduma ia whako ngai, you are free there. Alanga e tātou te loa leo ie e pisai kongui. Te iau tala fo I lea. Lai te whaapea o e mana ia lau ta wale lau waai. E nā la tole stanga tiro iai. Mai. Sole. O le wanga I New Zealand. Mai o le whaongo ngā usau wai. Mai sole. Alanga ia ke ola ia mea. Le wai te iau whako. Ea, oa mea. O ngai maa ngai iau mea. People see different. Mantua ia soia. O tu ia tu whalo leisi ai. E lei lo al fai fe au le tu. Tala. Nanta tala. Ai vai de piko ka pungi ka walu la ko ka penga. Le kanga mele fola ku. O la trova mele le le saul fai fe au. Na akale le wa nga fo saul fai fe au. E fai ka penga vale. Awala sa fola la fa pe ia. It's okay. What's your business? Now the faith out comes in. E le kau whai aku whai e te kua I lunga aweru mo e anga suru e oki. Na te iei leo whape o whai au leo whasi o kia I. Anga suru a ia ua. O whai la wai lo le dirty. A le vave kau kalangi a le dirty iai. E le tau whai mai seisi a te oi se mea. E tau tala mea. E o nofo ne mau mawhau ile. I le asa tinale wala tamai. Wafo I le la. Ai fo tina yo la tau la e. Yo listina la e. Fai mai, oh, it's okay. Nai man, nai yalo off. Lai man, nai yalo off. Na suma ya I. Tanga ia tu ole, wa ia tu. Woo, al ila. Al ole al ila. Ai vai tau tala mai. Mai le leo lai tau tala. Au lo ko lua foi se fai ai pele ai. E apa fa pe mai tau fa ka so off. O nei longa le mau tala. Ia na lua tua lea. No fua lea as tamale a verta vale. Ma tu tama e sal me tilo iai. La no fa pe ai. Uma le vi inga la tala tua. Le nganga ole elea. Uma le la unga la tala tua. Le vo oso ta vale. La tala tua. Fa pe sa o ali. Fa putule o. Langa ole o alea. Po ole o moni lea. Fai mai le tala Yesu. Na te au mai ala malama I lo tino. So even though you have 3 eyes, Fameux tant de matafá, lo yo ta fela to matiota.
Pe tele au fofonga. E tele ilo alpong saulo ti. Eh. Pamulmul. Ya tatan limu. Lang fo yo fofonga le tu lumai. A olo tino mana umia la mala malam. Al vala velavi. Ele tanga ia yo fofonga tanga iba ye fofonga hoisi. Na eva ai le italao fofonga pongsa. Fai mai. A ole lafa la lai patua. Kwa foi lai leilo. Alo na lai na se ia latu nini le fale. A ole wai lo. Awa vo e faiama. Whatever you want to hide. Foi le e malama lo tino. E te sila fia le ale me tu u te tono. Langa o leo ia. Mana gali, awole fa te ia tātou I nei meo mai bangai me kupu. It's a voice of darkness of our bodies. Jadi kau kalau unyo mai. Ni fungai faila utala. Of course wo kia pa di masala wo kau sang. Tino fatu la kele yoki. But does all the darkness of my body speak to me? Ya wala ngalo wingus te rotia so if ye malo oi si memma. I thank God that God gives birth to my spirit. So that I can see the light for my body. Ole malama le. Avole me wo leva kaunga woki. I'm not saying leva kaunga woki. But I still fight a good fight of faith. Kini mak kau kala kele ki ufa ngofo le kali sia ya. But no. I thank God for the light that shines my body. Okay, Lord, exercise if I. Okay, Lord, me ayok te ayay. I learned how to discipline my body. Iri kau fasa useme. No one for elaya useme for me sale. But I discipline myself because I've seen the light of this oil. The mala mauli oil. Surulki. Nangon mala le tau tala mai. Wai ngale fo ko asau lelok. Ke ia o. Se sepa ye maka. Dia Yesu. Mana tuala. Ela na fa putu le amoni. Langa e se ange tao.
e se ana nafi. E se ngai. Mana iau te waba ai atui. Tangata e toa ana e whaamalo stilo. Al maria ia. Te watu te teleo la tau maso. O lewa na uola mai ia. Te no lelei au vai la au mea lai whaia. Na ulofo, ele i ule. Ai tia. Se le ola vapu. O le ola lang. Tu sala pe sila o fonga i luma. E iloa ele malama lama o loa le. O le ole. O iloa uma e. Na vaile. You always shine. Te vai e. E pupula aku o le malama le ala inga e. Pai tu o tangata fia. O le ki ngal me lo ki ngola ngata se. Ala o le ohale le ke fapu. E loa mai e tangata. Ma e loa e oia. Faith is still work. Aputu le olea. Because whether you like it or not, we all serve. Awhai e, au na uma toa tangata i loa inga ia te oi. E ke mi kala alo i fafo. Ma uma ni malo si nga, whai oi mau au ngari si mea. Nei lope te alatu i oile. Peken sei vai. Whai maritala ni tangata. Oh, can you pass the trolley? E tango kua mai. Whawhektai angir kangaka lea. Thank God. Whawhekai amole. Trolley. But you serve. Al mga yun la wanga. Langa yay leo au nang. Mele te fai mele le yai. Langa te fai au nang. On me foi le complain nai. Pe ale le la nang. So elen kama i leo foi. Lan mo va per ko fale. E ma fai nga fai. Al fala vela vele i lo atu la nang. Ale. Oi a le fia loku pe a. Fia saule loto pe a vai atu tu mo ia la nang. Ele lei no le fa putu oa. A tangata ia au noi tonu o le farsa. Ele lei no le ko fa putu. Se ale leo ngai ko te va alongo iai. O fale mai ai le fia o lo wali. I'm not doing this for money. I want to serve.
au o te vaaianga i le auaunga Yesu. Ua tango i le solo vai. Ma mulu vai o le so. O le leo le auaunanga is to give life. Not to correct, is to save. The voice of serving. O le leo le auaunanga. Fai mai Yesu. E le mawhainga e iloa au-auna. Pe a e le iloa le te au-aunga iai. Hai sea. Langa iai fo i leo leanga o le au-aunanga. Ua sau le na iai le lima. Fai mai le lima nga e au mai. I served. And now I found another 5. O lenga iai le lua sau lea. O lenga iai le tasi sau. E se ale leo lai. Kau kalai. Mai oia le alo mako. E tinga inga ue koko. Ai oe. Mea le foi lena. E ese a leo. Ona. O lai whaaputu le oa lola. Ai le whaapuku le oa o le laki. Hallelujah. Le ke fiwa whaakongo ka maiki. Laku whaile ka ngā mea. Ngofa malea ngai masin ka mea. Ai whasida ko iai. Lan me mai. Oh, ai tele i loa. Whaaputu le oa. O le langi. Ngai wa aile le au nanga. E uno whana pō ma o. Whaalongo kuali. Pisa ka penganga o ka kufarsa. E se ma ngaia. A laila ngona uma le te farsa. Le leo le auna. Se kosong i lunga se fai ma ngaia di ai le li. Ai foi le leo pe ale le auna. Se ka ke ofo foi. A o sensi foi a o sensi. Ka fai fa ke unha fa le bua mo ele sa foi. E ui alai no tō anga sa ue whaile mea. A se sele o alai whapu. E umae. E au. Ai vai mai. E le ma whai nga au e se tangata lea tua moni. Ma le mea leo le maa monge kau kala i meo sili. I meo kupe. I meo famous. Langa esa le leo no wana unau ke lo faise mea. Ese le leo. Ala ni me ke ngofo foi. Te ali foi faise o feu. E li foa. Ese le leo le unga lai. Na uma e fa yai. Oka. Anga fangi nga makai o kako ai nga fa makai ngei ya oi. Fa pelo o le loko o le leo le fiasi. Wa ruanga iai. Hola fo i leo tangata. E fa penga. They don't really know how to serve God. Because you can't serve God with money and with famous and with umako inga.
it's the help for us. Of sesuangi mo kako lalangi ni. Leanga. Piano vayat. Nanonofo yai o the whanaua ia kopo i oi ai kupito. They thought that's the best for them. Not knowing there is an end. Ole iunga. Ole whapolonga. Saua mai le tūlanga maualunga, saua olo pala e whaima polonga ai kupito. Pole a sewa ai iai. Wha tangata. O le whaitaunga o le mga upsirisina o kuspaia. Pole a le maai ia kopo. Ia isala elu. Wa umatulo la tau tama. Wa umaku le skupulanga. Ia kopo levi. O le ngor kamao. O mosema. A malamo. E kofu mori tengi nga. Ea, ua vevela le pea. Wa umaso i o tango tual pusa aisa mai fanguingu. Ai tango atu ai kane lima. Ke le ingu ngei. Se e ingu vai aso lea. Wailoa Israel, pa wailoa le atali o le atua. Esale mea lea, even though it's God's son, it's God's child. But God's child faced the consequences. Melango voi. Ele o tātou ni tangata o le lalolangi. Okay? Longa winga. Ele o New Zealand tali. Ele o Australia. Po fea le atunu o lalolangi. Wherever you go. Fapuku le osa. Se lang ni te wale ang ai mea mangui ai le mai ka ko. Na lo le la unga mai o ka ko polonga ni la lang. Se le ai. O se le o ang ai fapuku. Ya no vai atu. O le loko o pisingisi le atua. If you're a businessman, church is God's business. Te lo fala fa na u fala ko business. Ele mo mo le. I'm not saying ele mo le. Ai mo ya la ya la. Ha, la ngol ma fa ngol ka fa business. Ele mo pe se mo se vale. Ole lotu foi. Ele moia o pese moia se vale. E moia o fai pisingisi. I wake up at midnight. I pray for the people. Ele ngofo kupul men ngai. It's a business heart. Fai mai loku Samoa, fai loku Australia, fai mai fair. I pray. It's my ministry. I have to be a businessman. No excuse. No kafao. Jalo tanga vai business. Ele ngofo fa ko luar kafao. E se ki mo mo al business e lo ka kiel. Ai lo al fai bisingisi nga ke le trustinga ka ka fai nga luenga ele ka ya lu tia. Bebele amu ia se fai fe au. Nga ke lo al mele ko bisingisi. Be a businessman. Don't just throw things away.
Amuia fo stanga tana tsau au na fale o le atua. Knowing that God is a businessman. Don't make excuses. Oh, I'm sorry, I'm not available. Come on, man. You're not serving a man, you're serving God. Vậy mấy liền, oh my. Nè ngay le ole. Ole healthy. E fai yaku yake oi. Awal ai me sumali. Wala man nga ingu fizzy drink. Awa foi er kakalo, le atua, te fia o nga, ai al fauna la. Le ala fia o nga. Al fala vela me furi mai I. Mela le tau tu lo mai. Mua ma fo mai. Mua mga ame fair. Oh, come on. Tôi kéo cái là ông ngồi xem mẹ, phòng của ông mày, tôi ngồi mày luôn ngồi mơ ngồi hotel, hắn luôn mày exercise. Hay giờ, xe là ngay vậy leo. Phải mày, we retired. Mày đó. Thế cái leo là ông năng à, ok đó. The easiest way to live is to die. Langa ole au na. Ya. Fai mai tala tu spaya. O fai mai no le tu ya Mose. Mose. O fa longo. Talo fai la ka lesia e fa makala mela ye ai kupito le ka lesia fa makala le fengen fo. Alu e mai lo nu, lo watali, o la pele. So God revealed to Moses. Fai mai lo Mose le atua. E fai ka what? Fa fe pe o la tu fai atu ya la to I to ina. Awa la te loa. E ia le atua o la to tama. Se o le atua sa tal no ne la to tama a pela amo. Sa tal no ne la tama Isaako. Even lato tama Jacob alawo. What about if I tell them? And they said, what's his name? Hallelujah. Ole bingo talo ile. Ole mana ia yo lo le o le te fa putua. Le o tango fa matala tu le uma ia fa la vela o le te fa putua. A le o tau tala le atua ia Mose. Ai fai mai Mose. E iloi ile atua la tu tama. But fa fe pe a fai mai. O hai longa suaf, o hai longa iua. Why they ask for the name? But they know it's a God of their fathers. Hallelujah. Failo ia tua. Oa wole ola. Olo ola la. I am who I am. Kusela ku mo se valu le ulu pe. Wa fo ngi ko ngai ngofa penge.
E alanga whaali mai le atua. Inga e sila fia, o ia le whasanga ku ia ke oi. O ia le ola. Le whasanga tu ia te oi. E le nga apela among whasanga iai. Whatuele, mele na leina whanau fo wina tātou e le nganga. Langa a whanau e le nganga. O lo tama le nganga. So the Holy Spirit gives birth to your spirit. And you as a child of the Holy Spirit is your dad. But you have to familiarize with your dad. Awa fo ye fa na mai lol tamai titi. Ah. Pa. Papa. Alele ilo tamai titi le ngoa. Te ilo oi. E ilo tamai titi lo wingoa. E ilo tamai titi le ngoa long kama. It's a connection of that relationship. E te fialo i te malo alali. No. Ai te fialo iai. My dad. Why? Because I know my dad's name. Me lala nga le fai mai mose e fasiri ngai ngai poilo ngo. Because they want to have that relationship like Abraham. O hai lau tama, ia ka ulau kama. O hai lau kama, ia ka ulau kama. A o lei tū lea. O te mana o te iloa ai faule o lea. For you to know your dad, his name, he lives with you. Olo ola ma oi. Fai mai mose. Ia te iloa la ilo ngelo wingoa ai. Ai longa fa longo mai. Second, God reveals to Moses to speak to Moses. Ai sea, langai mga umia ia le mafutanga o tama malonga kari, ikala kama ilonga kari. Awa foi la titi. Fi ai keke, fi ai pai, tau tala lo ia i tama. E ke mai de keke. Matua ela talifa mai. E ha. The more he speaks to you, the more you get mature. Awa fo ilate manatua o mana yal menate olai. Me fo nga le la inga ko le lo po le ale o ai fa. Po le ale o ai fa putu. We need to lay up this treasure by letting the Spirit of God speak to us for us to get mature. Fai mai le, fa puku. Fa puku. Fapuku.
ia tātou mātutua i le ali. Me ta o matua i le ali. O lou i loa le kalangoa mai o lou matua i ate oe. Whai mai i ate oe. Ke ma i meanga. Ko ui meanga. E le anga wha mawalunga. Hallelujah. Au whaali atu le atua ia Mose. Ele te tonua Mose. A te loe, mele mana ia whaali atu le atua ia te oe ma. For us to see ourselves, it's dirty. Whai mai wangele lima. Ele pela lima. E o fo Mose. Le pela whaafua se ia i ngākai. That's the dirtiest thing in this world. Because we never know. Saungir ko wiki. Wai te ia i no walu. A e maua kuai. Wai anu nele whale mai. O lino, pa inga makalango o ke ia i aua. Te ia wale pela lima. Whai mai le atua. Te tu lau lima lo fatfata. It's a revelation we are dirty, but nothing is impossible with God. Ma vai lan manga yon melor fap. Wa foi ele lor kai me ke se. Ele lor kai me ke pisia. O lo li manga marka yo. A kanga le uli para vale lo li. Ele pela. A o fia vaua. E se le ko inga faari I wo I lo lima. E ke fasia o mange. But God reveals that God can heal. So whatever dirty you think you are, be matured in the Lord. And God reveals to cleanse you by His power. All right? Vaya tua. Ele alua Mose. Vaya tu lo le atua. Le mena I lo lima. Pai mo sale a. Te toto. Langa o le mea lea, la iona mana o mia e tātou le olo lea, o I le oa lea. Langa o le tāua I o le mele o ta inga. Whanau, matua, ta inga. Whanau, matua, ta inga. E teilo, le mali eia. Ele ave eia ele atuani va venga mangi whailonga. Ai nga va ai kupito I meanga. Inga ua umanga whangau. Matua. Kai. The problem with the church, they want to see signs and wonders first. Church, ese sele. Le oranga. Menga e lenga o mai mo me false prophets mo menga. Au tātou nel ka le sia le tua. Va ai le ole. E fa putu le ole. Lay down with you. Lay up with you. This treasure for you to have birth in Christ
to have the Word of God in your life and be led by the Spirit of God. That's where you grow. Hallelujah. Kire fa yako ke fia la langi ngai. Pa te ke ola ina leola mangu malo. You're a winner man. Ke ola inga leola mangu malo. Fa mai lea. Fa putu. Fa puku. Ngā waktu au Mose wa umanga equipped to lea tua. Fai mai ngā wā ai Israelu. The Israelites saw signs and wonders because Moses prepared himself in the presence of God. Worship team. Kiki ya umoro kale. Sorry. Tatulai vatas. Ai mana o le oana so e tawan tato mana o mai ya si le lo li mai le to le mena te ia fata tai mai talo le fa tai Yesu lo fai ata o le langi e fa putu ya ta ono lo fa ya ta o le poto male mana na fa na fo wina ya wo fa matua ina ya o ta ina ya ina ia o fa putu le ole molo uluma nai ai o tele ia luatu i le langi fa Yesu lo fai ate And I will serve no foreign God or any other treasure. You are my heart's desire. Your spirit without measure. Unto your name I will raise my sacrifice. Sing it again. And I will serve no foreign God or any other treasure. You are my heart's desire. Your spirit without measure.
whaftai e atua. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tai lau whaamalo longa I lau ekalesia. O me sasi ai masele matou savali. Father God, we humble ourselves. We make mistakes. Lord Jesus, we ask for forgiveness, Lord Jesus. We want to live clean, Lord Jesus. You are my God. You are our God. After it's been a mai matou I la upu. Tuina tu lau ekalesia o mo manuia. Saunia I matou uma I taimi uma I aso. Ina ia matou whaputu le olea. Le oe au mai le malama mo matou tino matou tele I loa ai. Whaingo fio na matou I lo me o se sa valinga. Me palapalao le tino. Ole o matou te ilo ai. Ona matou auauna. Le ia oni o matou whaalongo I leo se ma leo leanga o le lalolangi. Na ia matou fia e whaputu le o lea. O le langi. But it's for our benefit. Manuia I matou I lalangine. After I tell lava le matou tu. Fo yatu lovi inga tama. O isi ilo na lima mana mia al fa mangalonga. O isi ilo na lima mana mia al fa fuwina. O isi ilo na lima e mana mia le soani. Nganga pa ia. After ina e fa iloa. Na e whaali tama I amos. A pena voi na whaali lo wanganga pa ia I mātou lau ekalesia I le asolani. We love you, Lord Jesus. Matuleo lau vi inga a teli. Sulo fan. I lift my hands to the coming King, to the great I am. To you I sing, for you're the one who reigns within my heart. I lift my hands to the coming King, to the great I am.
mātou taulanga ia Iesu Keriso. Lo mātou ali, ma lo mātou whaola. Ala langa le kālesia Iesu, amene. Tātou alala mai lalo, tu atu whaila tusi. Patai.